Xin anh chị ông quý cho. Ông chúng tôi nhầm đây, cả mình to. កិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសមនការពិភាក្សាដេញដោលចំពោះដើមនឹងរដ្ឋបាលវិនីឈ្មោះនាមមុនដែលបានធ្វើសមនការដេញដោលកាលពីថ្ងៃប្រហ័សសប្តាហ៍មុនតែដោយនីតិវិធីមិនទាន់ចប់ថ្ងៃនេះយើងធ្វើបន្តទៀត ហើយមុននឹងផ្ដើមនៃការដេញដោលក្លាមជីសមនការឡើងរាយការណ៍អំពីស្ថានភាពវត្តមាននិងអវត្តមានភិក្ខុនិងបុគ្គលដែលត្រូវកោះអញ្ជើញចូលរួមឲ្យមកដំណើរការសមនការនៅក្នុងថ្ងៃនេះ សូមគោរពលោកធានភិក្ខុដែលត្រូវចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសមនការក្នុងថ្ងៃនេះមានវត្តមានគ្រប់ចំនួនចំណែកតំណាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបាលវេនីនាមមុនក៏មានវត្តមាននៅក្នុងបន្ទប់សមនការផងដែរហើយសាក់សី KW08 ជាកិច្ចបន្ទរនេះគឺខិច្ចវិភាសាដេញដោលទៅលើដើមម្ដងដំណេកឈ្មោះនាមមុននាមមុនយ៉ាងម៉េចទៅព្រឹកនេះអាចមានអារម្មណ៍ល្អអាចឆ្លើយនឹងសំណួររបស់អង្គជំរះនិងភិក្ខុដែល នឹងដំណើរការឬក្តីព្រឹកនេះបានទេចាប់បានលោកប្រធាននៅក្នុងពាក្យបណ្ដឹងរបស់លោកស្រីគឺមានសរសេរពាក់ព័ន្ធទៅនឹង តតញ្ញាណបណ្ឌសញ្ជាតិខ្មែរហើយតើលោកស្រីបានយកមកទេនៅថ្ងៃនេះដើម្បីបង្ហាញដល់អង្គជំរះបានចូលនេះដែលមន្ត្រីតុលាការផ្ដល់ឲ្យអង្គជំរះមិញនេះមែនទេ លោកស្រីអាយុពិតប្រកបអាយុប្រមាណទៅគិតដល់ឆ្នាំនេះអាយុខ្ញុំពិតប្រកប 43 ឆ្នាំនិយាយពីកំណើតឆ្នាំខ្មែរវិញ ឆ្នាំជូតឆ្លូវខាលថោះរោងមសាញ់ទាំង 12 សត្វដែលរាប់តាមក្បួនខ្នាតនៃឆ្នាំកំណើតខ្មែរហ្នឹងតើលោកស្រីមានឆ្នាំកំណើតឆ្នាំរូបអីដែរយើងខ្ញុំកើតឆ្នាំជូតខែមិថុន
នៅក្នុងអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណសញ្ជាតិខ្មែររបស់លោកស្រីដែលចេញដោយអភិបាលខេត្តកំពង់ចាមឈ្មោះអៃដាំជាងអំ ចុះថ្ងៃទី10ខែ10ឆ្នាំ2000ហើយមានតពលភាពរហូតថ្ងៃទី10ខែ10ឆ្នាំ2010ហើយអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណនេះមានលេខសម្គាល់គឺ00036766 ថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតគឺនាមនិងកូតនាមនាមមុនថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតថ្ងៃទី2ខែកក្កដាឆ្នាំ1968ហើយដូចគ្នានឹងពាក្យបណ្ដឹងរបស់លោកស្រីដែលបាន សរសេរជូនមកតុលាការដែរគឺដាក់ថាលោកស្រីមានថ្ងៃខែឆ្នាំកំណើតពីកក្កដា1968បើតាមឯកសារនេ្នះបានសេចក្តីសារដល់ឆ្នាំ1975លោកស្រី ទើបតែមានអាយុ7ឆ្នាំឬ8ឆ្នាំប៉ុណ្ណោះតើវាមានហេតុផលយ៉ាងម៉េចទៅពីព្រោះកាលពីសម្ណការថ្ងៃប្រហោះកន្លងទៅលោកស្រីបាននិយាយថាអាយុលោកស្រីមានអាយុកាលនោះគឺ15ឆ្នាំហើយ បានត្រូវគេជ្រើសរើសធ្វើជាបុគ្គលិកពេទ្យនៃមន្ទីរស21ប៉ុន្តែប្រសិនបើលោកស្រីត្រឹមតែអាយុ7ឆ្នាំឬ8ឆ្នាំឬយ៉ាងច្រើន9ឆ្នាំនោះប្រហែលជាមិនមានការជ្រើសរើសធ្វើជាបុគ្គលិកពេទ្យបានទេអាចនៅអង្គភាពកុមារបានប៉ុន្តែអង្គភាពពេទ្យមិនបានទេ លោកស្រីអាចពន្យល់បានអំពីភាពខុសគ្នានេះជូនដល់អង្គជំរះបានដែរឬទេខ្ញុំអាចពន្យល់បានកាលខ្ញុំធ្វើកាតនេះគឺម្ដាយមីងរបស់ខ្ញុំគាត់អត់ទាន់ដឹងអាយុឆ្នាំខ្ញុំប្រមាណគឺគាត់ធ្វើគាត់ទៅនិយាយប្រាប់គេគេកាត់អញ្ចឹងគាត់អត់បានសួរខ្ញុំផង សំណួរមួយទៀតលោកស្រីបានអះអាងថាលោកស្រីធ្វើជាបុគ្គលិកពេទ្យហើយបុគ្គលិកនឹងគឺមានតែមនុស្ស3នាក់ទេហើយកន្លែងការិយាល័យនៃក្រុមពេទ្យនៃមន្ទីរស21នោះគឺនៅត្រយម្ខាងនៃ ក្លោងទ្វារចូលទៅក្នុងមន្ទីរស21សំណួរសួរថាតើទីកន្លែងសម្រាប់ក្រុមពេទ្យនឹងជាសំណង់ចាស់ឬក៏សំណង់ថ្មី
hơi sầm nòng nu kì song ông pí ở vây đá lại trong từng bay nhẹ nơi này cứ khăng cấm chơi khăng lơ thầm mò đẻ chạy mà đong tiết nơi phê tia nắng tham mấy về cho bà lo để phơi tia đã nhầm ruột nơi cấm nhầm từng ao từng bay nhẹ nắng cứ nơi khăng mộc cục tua sải này hay bắn tia khăng cấm cái thưa chờ khăng lơ bắn thầm mò cho tí cái lạnh đại lục trời rốt nơi để những rốt nơi chạm tháng ngày nâng nơi cái lạnh nà nơi cái lạnh thua ca nâng rưu có nơi cái lạnh xếng chạm tháng ngày nâng nhóm bê na đại lục nhóm mập ai thân nằm đào từ chân rộng cửu nông tới nhóm bộ tới cái lạnh nhóm xâm rạc nó vừa nhóm ớt ban nơi đất đo tận nâng tì tôi cái lấy đế chứ cái lấy đế giúp cái lấy tầm ra nắng ra bị khơi ca nghe nắng lúc thấy nơi cái lấy nà nơi cái lấy đây lúc thấy an tha cầm bẹt khơi ca nghe nắng người còn miền tây nơi đây lấy xin vừa dân trong nơi từng cầm bẹt từng ăn món ăn miền nơi bãi xin bị bẹt nơi tây cho mũi kia từng ăn nơi tiệc đại lục sài này gì nứng rứa có nơi cái lái xe nơi tiệc đại nhóm này gì nứng tụi mòn lục sài phải chạy mà đóng tiền ngày muốn mình chạy bằng lo thà ta và thiên cầm pet cà pì lục sài châu thưa ca nứng chúng mua ở vầy đá hay mình đồ sấy được mình đồ pro bát thiên cầm bát cứ chúng mua một lâu cứ mình đồ sấy mỗi chúng mua kem mình đồ sấy rom rom tất nhom bay nè lúc đấy đăng thay chung một lần nâng chung một khiêm nâng sắp thay nơi rốt tế rưu có chụp với sân kê giang mây chung một lần cái chạp tới môn mất khiêm chạp mất khiêm với bạn chạp nhầm tiệt bè tầng bay nâng cứ rong rốt được nè lúc xây bây giờ đầu tiên bây giờ bắt thêm tiết là chúng nói này thì cái lấy khắp mai tiệc bệt nơi đường thưa cá đại lục xây ban lược lai khang lơ ni tiệc nắng bay mộc tơ khang ná tơ tư khang ná tiệc nắng bay mộc tới tập bồn nơi bài chuộc khnề nâng tiệc cầm pet nâng tớ miền tiệc cầm khang na sen tiết kề nơi khắp bài nội tế cầm xây nơi cầm đại thừa ca nơi mình tí so một phây mùi ta cầm miền cầm xây giết đại nơi chật tiền nội đại nội tế
Nơi chất tia đã khiêm xâm ra nó cứ khiêm yên tế nơi khiêm tài hiên cục này nếm mình đã con cháu phu khiêm khang tài hiên khang phu khiêm con phua lọ cái gọt dấu mà đã chất cái lãnh khiêm xâm ra nó cứ xâm ra tia mùi chất chọc nè nâng ពូបងលោកស្រីថាធ្វើការនៅកងពលហ្នឹងគាត់ឈ្មោះអីទៅហើយគាត់ធ្វើការកងពលលេខប្រមាណពូខ្ញុំឈ្មោះអឿនមួយទៀតឈ្មោះកែតធ្វើការនៅកងពលទីក្រុងភ្នំពេញប៉ុនខ្ញុំមិនដឹងលេខគាត់ដាក់លេខប្រមាណទេពួកខ្ញុំភ្លេចដែរ Cầm lăng đã mọc con phút để dọc mọc đạc mọc ở rùa nơi chất cả lãnh lục xoay rùa nơi nâng thuê ca chia cọng bệt nâng khả niên khả niên bảo mạng nế hay xe liệt bệ dàng mách hay miền bà đạp bà bột đại tí miền gặp lương đại tí kế ruộng nơi chất nhóm nó cứ miền là vượt cực cuốn hay nâng bẹt khả ác mạng miền khả hai bà mạng nhé bầu ngô quật vô mà đại xâm rạ nơi nóng khi phải xám sai sập nẹ đã trong khói quật độ tới khá nơi sao đã buôn đập nẹ thì để xâm rạ chết tè nhầm lòng cho nơi thằng ngày đây thì ចាប់ខ្លួនលោកស្រីតើកម្លាំងនោះនៅទីនោះដដែលដែរឬទេ ឥឡូវនេះដល់ដំណាក់ការនៃនីតិវិធីរៀបចំធ្វើម្ដងទៀតត្រូវឲ្យលោកស្រីពិនិត្យមើលនៅរូបថតនានាដែលអង្គជំរះប៉ុនប៉ងក្នុងការដាក់បង្ហាញឲ្យលោកស្រីពិនិត្យមើលកាលពីថ្ងៃមុនប៉ុន្តែដោយមានបញ្ហានៃការរំជួលចិត្តខ្លាំងហើយម្ដងហើយម្ដងទៀតអង្គជំរះក៏បាន ផ្អាកដំណើរការនោះហើយលើកមកបន្តនៅពេលនៅថ្ងៃនេះតើថ្ងៃនេះអង្គជំរះនឹងដាក់បញ្ហានេះតើលោកស្រីអាចមានអារម្មណ៍ថានឹងអាចពិនិត្យមើលរូបថតនេះបានដែរទេដើម្បីឲ្យអង្គជំរះនឹងអាចមានលទ្ធភាពក្នុងការវិភាក្សាដេញដោលលើភស្តុតាងនេះឲ្យបានស៊ីជម្រៅ ខ្ញុំអាចពិនិត្យមើលបាន
Mantrei khang phnai chot tu som riep rop bang hang neu ai ka sa dai mien leik chap pi leik ion 0027 4367 ning tam lomdap leik rieng lohot dol ai ka sa dai mien leik 0027 4373 neu leu kanchok ekrang tu tu doy rup ni muoy ni muoy dak kamrat trum tae 30 minit ឬ ក៏ 1 minit 1 minit ដើម្បី ឲ្យ ជូន ដល់ អង្គ ជំរះ និង ដើម ដល់ រំនី រូប នេះ ពិនិត្យ មក លោក ស្រី តា ពិនិត្យ មើល រូប នេះ តើ រូប ជារូបថតរបស់អ្នកណាគេហើយគាត់ឈ្មោះអីហើយគាត់ត្រូវយ៉ាងម៉េចមួយនឹងលោកស្រីរូបថតនេះហើយជារូបថតពុកខ្ញុំគាត់ឈ្មោះប្រាក់ស្អីប្រាក់ទៅឈ្មោះដើមគាត់ជួនយ៉នមកបរិវត្តជាតិប្រាក់ Menteri satu atau terup mungkin. Luk serai pindah rup thot ni. Ta luk serai skol ta cia rup thot nanti hai kot cemuh hawaii. Ta prap cemuh no prap tiang terkul, prap tiang cemuh prae. Same-same dia kot telok prae pong bersen ba luk serai skol. រូបនេះហើយជារូបម្ដាយរបស់ខ្ញុំគាត់ឈ្មោះខិនតោះបដិវត្តឈ្មោះខិនសានបន្តទៅរូបមួយទៀតចុះរូបថតនេះម្នាក់នេះ Rup on pel rup nyong. Kot semua hawaii dae. Yet yon. Oh, yet yon. Tỏ tiết, đây rup thọt mùi tiết. Cho rup thọt ni. រូបថតនេះរូបថតគាត់ឈ្មោះអ្វីដែរហើយគាត់ត្រូវមិនជាមួយនឹងលោកស្រីរូបថតនេះជារូបថតប្អូនរបស់ខ្ញុំមិញរូបថតបងរបស់ខ្ញុំ Mình nhận thật bóng nước bóng chung mùa ở vầy đá Nhiệm đoàn tiết nữa bóng mình đại thà à rụm mình Thế hôm Thì lòng mình nâng ta bóng nước chung mùa ở vầy đá Lại kháng sau tôi lẽ mọi rụm mà mình Mình đoàn tiết nữa ta rụm mà nẹ đi ลูกชายอ้างท่าเจี๊ยบปัดเจี๊ยบบองบ้านลูกชายยังไงให้กอดชมหัวไว้รูปทอดนี่อยู่รูปทอดบองบอกยำชมเรือนเจ้ามาเนี่ยนี้กอดชมหัวไว้ได้ให้เตรียมมาจะเป็นลูกชายปรับตะโกนพ้องนะเตียงเนียมตะโกนบอกกอดพ้องนะ Ni chip on pơ ba khnyom chmua yet yon Bần to tơ rụp mùi tiên
ลูกស្រីពិនិត្យមើលរូបនេះមើលតើជារូបរបស់រូបថតរបស់អ្នកណាគេហើយអ្នកនងឈ្មោះអ្វីហើយត្រូវមិនជាមួយនឹងលោកស្រី Rục thọ đấy cứ rục thọ bục bọc nhóm đã quạt chất sạp. Một tòa từ rục thọ mùi tiền. Cho rùm ní. Merci, Monsieur le Président. Peut-être... Pour des fins de bonne retranscription, est-ce qu'il serait possible, lorsque les photos sont projetées et qu'un numéro figure sur la photo, de mentionner ce numéro pour que cela soit enregistré lors de la transcription? Et également, s'agissant de la dernière photo, il semble qu'il y ait des inscriptions en Khmer qui apparaissent dessus. Je ne sais pas s'il serait possible d'en donner lecture. Chẳng tới mà rụp thôi mà rụp môn mình nhé rụp xài sập bấy chặt mùi tiền ok Lúc rồi ai ăn là xo, nị bàn tí, lúc rồi chè xo tí. Nhưng ớt chè hề. Ăn ớt đạt. Tại con bà thi ăn nữ xo, nữ lờ rụp thọt, nị hay nâng thằng ngày khai chân nam phòng. Chuôn gión hà prạ ngay tì prạm bốn khai đọc muối cho năm con prạm bốn rồi chất sắp prạm phì Bạn bà to tờ rụp mùi tiên Mà rụp ní kìa miền lê yếu ấn mà xôn xôn mà phê bầm bớ xe bấy chất pì รูปถอดนี่คือรูปถอดរបស់អ្នកណាគេគាត់ឈ្មោះអ្វីហើយមានតំណែងតំណងយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងលោកស្រីរូបថតនេះគឺរូបថតបងថ្លៃខ្ញុំគាត់ឈ្មោះសុខហេងគាត់ឈ្មោះខុនសុខហេងបងថ្លៃហ្នឹងមានន័យថាប្តីរបស់គាត់មួយណាឈ្មោះអ្វី Đây quát mua nươn Giết nươn Hay Nơi chẳng nôn Campuchia bây giờ thập tay nâng Ta Lục Sợi chúng mua sọc hề những quật thừa ca nghi ở vầy đá hay quật nơi ông gặp hiếp nà? Quật ạc mình thừa ấy tế quật mà tạm phát đầy quật rùm rùa nơi chúng mua đại khí nhầm. ផ្នែកមន្ត្រីសុខាភិបាលបន្តទៅរូបភាពមួយទៀតរូបនេះដែលមានលេខ EON បបល់មកមានលេខ EON អត់ឃើញបាទមកណាមកណារូបភាពនេះគឺមានលេខ EON 00
ពីរូបនេះគឺរូបមនៈនេះរូបធម៌មនៈនេះតើគាត់ឈ្មោះអ្វីដែរហើយគាត់ត្រូវយ៉ាងម៉េចជាមួយនឹងលោកស្រីហើយកាលពីសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនេះគាត់ធ្វើអ្វីដែរ ពេលមុនអង្គជំរះបានសួររួចហើយមន្ត្រីតុលាការនិងមន្ត្រីសុខាភិបាលទទួលបបាយរូបភាពទៅជារូបភាពធម្មតាឡើងវិញកាលពីថ្ងៃប្រហោះអង្គជំរះបានសួរសំណួរជាច្រើនចំពោះលោកស្រីហើយឥឡូវនេះគឺនៅសំណួរសេសសល់មួយចំនួន គឺតើលោកស្រីអាចនិយាយប្រាប់ដល់អង្គសមនាការបានដែរទេអំពីទិដ្ឋភាពផ្សេងទៀតដែលលោកស្រីបានឃើញនៅក្នុងអំឡុងពេលដែលលោកស្រីអះអាងថាបានធ្វើការនៅមន្ទីរសន្តិសុខស-21បច្ចុប្បន្នដែលគេស្គាល់ជាទូទៅហៅថាគុកទួលស្លែងនោះ តើលោកស្រីបានឃើញទិដ្ឋភាពអ្វីខ្លះទាំងនៅខាងក្នុងនៃមន្ទីរតាមអាគារនីមួយៗទាំងនៅខាងក្រៅនៃអាគារគឺយើងខ្ញុំដើរជាបាល់គឺឃើញតែគេវាយសួរចម្លើយវាយដំហ្នឹងគឺបាត់ភាពក្រៅក្នុងគ្មានឃើញតែគេវាយ អ្នកទោសសួរចម្លើយលោកស្រីឃើញគេវាយអ្នកផ្ទោសដោយផ្ទាល់ទេដែលលោកស្រីអាងថាគេវាយអ្នកទោសសួរចម្លើយនឹងឃើញដោយផ្ទាល់ភ្នែកខ្លួនឯងទេហើយប្រសិនបើឃើញកន្លែងដែលគេសួរចម្លើយហើយវាយអ្នកទោសនោះនៅកន្លែងណាហើយលោកស្រីនៅចម្ងាយប្រមាណម៉ែត្រពីកន្លែងដែលគេសួរ គឺខ្ញុំមិនបានឃើញផ្ទាល់ឃើញតែលបួសនៅលើដងខ្លួនអ្នករងគ្រោះទាំងអស់បែកឈាមហូរខ្លេចខ្លាក់គឺវាយគឺយើងខ្ញុំអត់ឃើញផងលោកស្រីដែលឃើញមនុស្សស្លាប់ទេនៅក្នុងអាគារដែលលោកស្រីដើរទៅព្យាបាលឲ្យអ្នកទោសដែលលោកស្រីអះអាងថាដើរទៅព្យាបាលឲ្យអ្នកទោសនោះ ដាអត់ដែលឃើញផងគឺអ្នកស្លាប់ឃើញតែអ្នកវេទនាចិត្តស្លាប់ហ្មងអឺស្លាប់ហ្មងអត់ឃើញលោកស្រីដែលឃើញមានកុមារនៅជាប់នៅទីនោះដែរទេហើយគេប្រព្រឹត្តចំពោះកុមារទាំងនោះយ៉ាងដូចម្តេចដែរ អាចកន្លែងកុមារគឺយើងខ្ញុំអត់បានដឹងថាគេដាក់នៅកន្លែងណាគឺអត់ដឹងគឺខ្ញុំបានមើលតែចាស់ចាស់នៅអាគារនោះតែមកមកអាគារអត់បានមើលវែងឆ្ងាយទៅទៀតទេនៅកន្លែងផ្ទះលោកស្រីដែលលោកស្រីអះអាងថាជាកន្លែងធ្វើការ ផងហើយជាកន្លែងរស់នៅទីនោះផងតើទីនោះគេបានធ្វើអ្វីចាត់ឲ្យលោកស្រីធ្វើអ្វីទេដូចជាការនាំអ្នកទោសយកទៅបូមឈាមសម្រាប់យកទៅផ្គត់ផ្គង់ដល់មន្ទីរពេទ្យនានាតើលោកស្រីបានឃើញអំពីទិដ្ឋភាពនេះដែរឬទេ
at dai ban khoeng phong ke bom chiem bom ay at dai ban khoeng te khnyom os samnu hai ta os lok lok srei chakram nei ong yamreh mien samnu avai trou su dol dam mdang rop bab ni rup ni dai te ti prosen ba mien som mncheung Thank you, President. Thank you very much for coming back today. We know how very difficult this has been for you and how difficult it is to talk about what happened to you all those years ago. I'd like to clarify a few things, because sometimes it's difficult for me to understand exactly what you're saying, because we have to listen to it through interpreters. How old were you when you were first assigned to work as a medic at S21? And before you began your work as a medic, what training did you get? Did you know much about the medicines that you were asked to give to the prisoners at S21? So, did you decide what medicine to give to a prisoner when you saw that a prisoner had a fever? Did you ever run out of those medicines and have to use other sorts of medicines? Did you know who made the traditional medicines or where they came from? You said that you worked in just one one building. Were there just men in that building or were there women as well? អគារណាទៅមួយអត់ច្បាស់
I'm sorry, I wasn't very clear, was I? In the building where you worked as a medic, were there men prisoners in that building, or were there women prisoners as well? នៅក្នុងនោះដែរទេឬក៏មានអ្នកជាប់គុកជាស្ត្រីផងដែរនៅអគារដែលយើងខ្ញុំអាចដើរជាបាននោះស្រីគឺមានគឺប្រុសគឺមានដែរប៉ុន្តែនៅកតុបដែរខ្លួនព្រោះអគារនោះជាគេដាក់ថាអគារពិសេសគឺអ្នកកម្មាភិបាលទាំងអស់ទាំងហ្មងទាំងកូនទាំងប្តីទាំងប្រពន្ធហើយនៅកតុបដែរខ្លួនទៅប៉ុន្តែ Were any of your family members in the building where you worked as a medic? ឬឪពុកយើងខ្ញុំដែលចាប់ទៅដំបូងគឺដាក់អាគារដែលខ្ញុំជាបាននឹងឯចំណែកម្ដាយគឺអត់ដឹងទេបងប្អូនទាំងអស់ដឹងដាក់អាគារមួយណាគឺខ្ញុំអត់បានដឹងដឹងតែឪពុកទេ And I think you told us last week that you managed to have a conversation with your father. Is that right? មកនៅដល់ខ្ញុំដើមជាបាលនោះគឺឪពុកខ្ញុំបានផ្ដាយផ្ដាំខ្ញុំថាកុំឲ្យគាត់ស្គាល់គាត់ហើយខ្ញុំនឹងស្គាល់គាត់ប្រយ័ត្នគេយកខ្ញុំវាយចោលទៀត So, is it correct that you listened carefully to him and you didn't admit that he was his father, that he was your father after that? Is that right? ចាដល់ស្ដាប់ហើយគឺខ្ញុំយកតែពាក្យណែនាំរបស់គាត់មកវេចញែកមើលគាត់ជាឪពុករបស់ខ្ញុំចង់ឲ្យកូនរស់មិនជាគាត់ប្រាប់ខ្ញុំចឹង How long were you at S21 before you were arrested? Can you remember how many months it was? ខ្ញុំធ្វើការនៅសរុបពេលមួយនោះរយៈពេលប្រហែលខែមុនពេលដែលលោកស្រីត្រូវបានគេចាប់ឃុំនោះខ្ញុំធ្វើការនៅតាំងពីឆ្នាំ75រហូតដល់ឆ្នាំ76បានគេចាប់ខ្លួនចិត្តដាច់ ខ្ញុំអត់ដឹងមូលហេតុអីដែលគេចាប់ផងស្បដល់ទៅសួរគេទៅគេថាមកពីខ្ញុំនឹងជាប់កូនអ្នកក្បត់កូនខ្មែរក្រហមមកគេចាប់ And after you were arrested, you said you were taken to another prison. Is that right? គេចាប់ខ្លួនខ្ញុំទៅខ្ញុំរស់នៅគុកទួលស្លែងបានរយៈពេល3ខែបានគេបញ្ជូនខ្ញុំទៅគុកប្រៃសរឲ្យខ្ញុំជីកដៅនៅគុកប្រៃសរនោះតែម្ដងរួចពីគុកប្រៃសរទៅឲ្យខ្ញុំទៅដល់ When you gave an interview when you wanted to be a civil party, you said that after being at Presor, you were transferred to work in a mobile unit for about 3 months. Is that correct? ខ្ញុំ
រួមរស់នៅគុកព្រៃសអរយៈ5ខែទៅបានគេជូនទៅនៅគុកព្រៃតឹងអរយៈ3ខែវៀតណាមចូល You also said that you were imprisoned with your younger brother at Prechor prison. Is that correct? ប្រុសរបស់លោកស្រីនៅព្រៃឈរតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេជាការត្រឹមត្រូវខ្ញុំជាប់គុកនៅទីនោះមែនពីអ្នកប្អូនប្រុសបកពីព្រៃសរទៅជួបប្អូននៅគុកនោះតែម្ដង What is the name of your younger brother who was imprisoned with you at that time? អូនប្រុសខ្ញុំនោះជាប្អូនចាំទេប៉ុនវិឈ្មោះរុនរឿនរុនប្អូនចិញ្ចឹមរបស់ខ្ញុំដល់ពេលក៏ខ្ញុំប្តឹងខ្ញុំដាក់យៀតរុនជាប្អូនខ្ញុំ And in that same statement that you made, you said that you were released the night that the Vietnamese troops attacked Prechor prison. Is that right? That's when you escaped. You also said that you were scheduled to die the night that the Vietnamese troops attacked the prison. Is that correct? Vietnam ចូល មក ទី នោះ តើ ត្រឹម ត្រូវ ដែរ ឬ ទេ នៅ យប់ ទី នោះ គេ ចិត្ត ពី ថ្ងៃ យូ គេ ប្រង តែ យក ខ្ញុំ ទៅ វាយ ចោល បាត់ ទៅ ហើយ ប៉ិន ដល់ ពេល Well, thank you very much for helping me clarify some of the other questions that I had, and I'm really grateful to you for coming and helping us with our inquiries. President, I have no further questions of the civil party. Thank you very much for coming and helping us with our inquiries. Oui, merci, Monsieur le Président. Bonjour, Madame. J'aurais également quelques questions à vous poser pour essayer de clarifier un certain nombre de points. Vous avez dit que vous êtes rentré à l'âge de 15 ans au service médical de S21. Si j'ai bien compris également ce que vous avez dit la semaine dernière, vous avez dit que précédemment, vous aviez habité à Phnom Penh avec votre famille et que vous y aviez suivi une formation médicale. Est-ce bien exact? Avez-vous suivi une formation médicale en 1975 avant de faire partie du personnel de S21. ដែលលោកស្រីបានទទួលការបង្រៀនផ្នែកពេទ្យនៅឆ្នាំ1971ចូលរួមជាសមាជិកនៅសម21មួយកាលដើមឡើយនៅខ្ញុំរួមរស់នៅជាមួយពុកម្ដាយខ្ញុំនៅឯទីក្រុងភ្នំពេញដល់គេឆ្លៀសទៅនៅព្រៃក្ដាមគឺឪពុកខ្ញុំអាចចូលមកវិញហើយនៅកន្លះខែក្រោយមកគឺពុកខ្ញុំ តែយកខ្ញុំពីព្រៃក្ដាមមកដល់នៅទីក្រុងភ្នំពេញវិញគឺខ្ញុំអាចចូលរៀនពេទ្យរៀននៅឯទីក្រុងភ្នំពេញនេះតែម្ដង En quoi a consisté cette formation médicale? Est-ce qu'il y avait des cours? Est-ce que vous preniez des notes? Comment ça se passait? Qu'est-ce qu'on vous a appris exactement?
vous a montré des boîtes de médicaments? ហើយគេបង្រៀនពីអ្វីខ្លះហើយលោកស្រីមានកត់ត្រាដែរឬទេតើលោកស្រីបានធ្វើអ្វីខ្លះនៅពេលដែលចូលរួមវគ្គរៀនពេទ្យនោះគឺយើងខ្ញុំចូលរៀនពេទ្យនេះគឺមិនបានថាកត់ត្រាអីទេចេះរៀនដល់ទៅជាបាល់គេទីងជួយមិនរៀនជាចំណាត់ជំនួនទៅដល់ដូចជាពេទ្យយើងសពថ្ងៃគឺអត់ទេពេទ្យខ្ញុំនៅក្មេងណាគេឲ្យតែខ្ញុំឲ្យតែស្គាល់ថ្នាំដល់ចែកគេគឺបានតែប៉ុណ្ណឹង Et vous les reconnaissiez comment? Vous lisiez le nom sur les boîtes? ស្គាល់ឈ្មោះឆ្នាំយ៉ាងម៉េចតើលោកស្រីមើលឈ្មោះឆ្នាំហ្នឹងនៅតាមអក្សរដែលគេសរសេរបញ្ជាក់ឬយ៉ាងម៉េចគឺខ្ញុំមើលឈ្មោះឆ្នាំនេះដោយសារគេប្រាប់ទេខ្ញុំអត់ចេះទេគេប្រាប់ខ្ញុំថាអានេះមួយត្រូវព្យាបាលរោគនេះអានេះមួយត្រូវព្យាបាលរោគនោះគឺខ្ញុំចំណាំទាំងអស់ហើយខ្ញុំចេះខ្ញុំអត់ចេះទេ Quelle forme ils avaient ces médicaments? C'était des médicaments de style occidental ou c'était des médicaments traditionnels? Et comment on pouvait distinguer un médicament traditionnel d'un autre? ហើយតើលោកស្រីអាចបែងចែកប្រភេទថ្នាំយ៉ាងម៉េចថាវាខុសពីថ្នាំមួយទៅថ្នាំមួយ គឺថ្នាំតិចគេប្រាប់មកថាអាស្ពីរីននេះមួយហ្នឹងគឺខ្ញុំអាចចំណាំបានថ្នាំវីតាមីនគេប្រាប់ថាថ្នាំវីតាមីនគឺខ្ញុំអាចចំណាំក៏ចប់នោះបានមានប្រភេទខុសគ្នាប៉ុណ្ណឹង Vous avez déposé une demande de constitution de partie civile. Avec cette demande, il y a un certain nombre de pièces qui sont jointes. Il y a notamment des photographies que l'on vous a montrées ce matin. Sous ces photographies, il y a des annotations. Alors, pour la version que j'ai, qui est une version en anglais, numéro de RN 00 27 43 74 74, à 00 27 43 74. Les photos sont, portent les numéros suivants: 00 27 43 67 à 00 27 43 73. J'aimerais savoir si les indications qui figurent sur ces photographies sont des indications qui correspondent à vos déclarations. Est-ce que vous avez indiqué quelque chose et qui a rempli, qui a écrit cette indication? រូបថតពាក្យដែលយើងខ្ញុំដាក់ផ្ដឹងឬមួយរូបថតអីអត់ដឹងផងអត់ច្បាស់
Oui, je parle des photos que l'on vous a montrées ce matin et qui accompagnent votre demande de constitution de partie civile. Sur ces photos, il y a des annotations et il y a également, me semble-t-il, une empreinte digitale. Alors, est-ce que vous pouvez nous dire si quelqu'un a rempli ces annotations pour vous, quelle est cette personne, et si vous avez bien mis vos empreintes digitales? ខ្ញុំចង់ដឹងថាតើនរណាគេជួយសរសេរអក្សរទាំងអស់នេះចំនួនលោកស្រីហើយខ្ញុំចង់ដឹងថាលោកស្រីបានប្តិតមេដាយនៅលើរដ្ឋធម្មនុញ្ញនោះដែរឬទេរដ្ឋធម្មនុញ្ញដាក់ដឹងនៅគឺយើងខ្ញុំបានប្តិតមេដាយយកមកជូនតុលាការហើយសេគេអ្នកជួយណែមេធាវីរបស់យើងខ្ញុំអាចជួយទៅសេខ្ញុំអាចប្រាប់គាត់ទៅសេបាន Alors, est-ce qu'il peut y avoir, par exemple, une confusion entre le fait qu'il soit mentionné sur certaines photos qu'elle se réfère à votre cousin, alors que, me semble-t-il, vous avez indiqué, pour l'une au moins, la photo numéro 00-27-43-73, que c'était votre frère aîné, celui qui travaillait à l'aéroport. Alors, est-ce que entre votre cousin et votre frère, il y a pu y avoir une erreur? Alors peut-être le plus simple d'ailleurs serait de pouvoir projeter cette photo à l'écran avec la notation qui figure. ការសរសេរអ្វីទាំងឡាយនោះនៅលើរដ្ឋធម្មនុញ្ញផងដែរនោះយើងខ្ញុំអត់មានយល់ច្រឡំទៅបងច្ដូនមួយឬមួយបងបង្កើតបងច្ដូនមួយគឺបងបង្កើតរបស់យើងខ្ញុំដែលធ្វើនៅកន្លែងរថយន្តកប៉ាល់ហោះនោះគឺបងបង្កើត Donc, est-ce qu'on doit en déduire que c'est votre avocat qui s'est trompé? Est-ce qu'il est possible de montrer à nouveau la photo 00-27-43-73? Menteri Satu menghanyu aikasa rup thot dan milik ian son-son mempunyai pempel saya bayi cat bayi nilai kecok kerang turut tu dan bayi jika ngi turun dengan kadang daul ni pini Voilà, et est-ce qu'il est possible d'avoir en même temps la notation qui figure en dessous Voilà. Donc, ce qu'on y lit, c'est qu'il s'agirait d'une photo d'un dénommé Vat Khun, qui serait votre cousin. Et, me semble-t-il, ça ne correspond pas à ce que vous nous avez dit tout à l'heure. Alors, c'est la photo de votre cousin ou c'est la photo de votre frère aîné? Si vous n'en souvenez pas, vous dites que vous n'en souvenez pas.
suis désolé de devoir revenir sur une autre photo, mais est-ce qu'on pourrait avoir à l'écran la photo portant le numéro 00 27 43 71? Voilà, et surtout la notation qui, pas cette notation en Khmer, mais la notation qui figure en dessous, qui est sur la condition de partie civile. Voilà, est-ce que vous pouvez baisser, s'il vous plaît, voilà, qu'on puisse voir cette annotation-ci. Voilà, donc il est dit que c'est la photographie de dénommé Chion Yorn, votre frère, me semble-t-il. Or, si j'ai bien entendu ce que vous avez dit tout à l'heure, sauf erreur de ma part, il me semble que vous avez indiqué que c'était une photo de votre père. Et je crois que tout à l'heure on a donné lecture également de la notation en Khmer. Mais il me semble bien qu'on parlait également d'un dénommé Yorn. Alors, est-ce que vous pouvez nous dire maintenant, est-ce que c'est une photo de votre père ou d'un de vos frères? Le frère, J'essaie simplement de comprendre. Donc, si la notation en anglais qui figure en dessous fait référence à un de vos frères, est-ce que c'est ce que vous avez dit au moment de la convention de partie civile ou est-ce que c'est une erreur? Tout à l'heure, là, je pense que nous pouvons revenir à l'écran normal. Donc enlever ce qui est directement à l'écran. Nous pouvons enlever Tout à l'heure, le juge Cartwright vous a posé des questions sur ce qui s'est passé, et notamment lorsque vous aviez indiqué avoir retrouvé votre frère. Je crois qu'il me semble important de donner lecture du document qui figure à la cote E232.1, donc sous le numéro ERN en version française 00 32 14 45.
L'original en Khmer étant 00-27-43-63. Vous aviez dit ceci. Description du crime. Mon père s'appelait Yek Yorn et ma mère s'appelait Kinto. Avant 1975, ils habitaient à Phnom Penh. À la suite de Phnom Penh par les Khmer Rouges, ils ont été déportés à la commune de Khieu Bak, district de Kampong Siem, province de Kampong Cham. Ensuite, en 1976, mon père s'est engagé dans l'armée des Khmer Rouges basée à Phnom Penh en emmenant avec lui tous les membres de sa famille. À la fin de 1977, il a été arrêté puis emmené pour être détenu à Tuol Sleng. Un mois après, ce fut le tour de sa famille. Donc, mon frère Yorn Nen, Yorn Sok Eng, Yorn Yon, moi, Nam Mon, mon frère Yon Run, toujours en vie. Il est actuellement domicilié au village de Kokor, dans la province de Kampong Cham. À ce moment-là, on a ordonné à mon frère de battre mes parents jusqu'à mort, et puis on l'a exécuté après. À ce moment-là, j'ai beaucoup crié et pleuré. Ensuite, on m'a transféré à la prison de Pré-Sor. Après un mois de détention, j'ai été ramené au district de Pré-Chor, où je travaillais pendant trois mois dans le groupe itinérant. Moi et mon frère Yorn Run avons été arrêtés pour être détenus dans la prison de Pré-Chor. On avait le projet de nous exécuter, mais heureusement, nous avons été sauvés grâce à l'arrivée des soldats vietnamiens. Il s'agit d'une déclaration faite à l'Institut Khmer le 9 juillet 2008 et semble-t-il, il y a votre empreinte digitale. Alors, il y a plusieurs différences entre cette description que vous faites dans votre pension de partie civile et ce que vous avez dit à l'audience. Alors, par exemple, vous faites état de Yorn Run. Tout à l'heure, sur une question du juge Cartwright, vous expliquez qu'il s'agissait en fait du fils de votre famille. J'ai compris, adoptive ou la du fils de votre parrain, je ne sais pas très bien. Mais est-ce qu'il s'appelait Yorn Run ou est-ce qu'il avait un autre nom? Yorn Run, j'ai un prof, Paul, Je ne comprends pas. Est-ce que vous pouvez me dire qui vous avez retrouvé? Vous avez retrouvé Yorn Run? Est-ce que c'est Yorn Run qui est actuellement en vie ou est-ce que c'est quelqu'un d'autre? Et qui est en vie? J'avoue que je ne comprends pas. Yorn Run. ដែលផុតពីជំនាន់ពលពតមកនៅរស់ពីអ្នកហ្នឹងមានតែយិត្តរុនប៉ុនយិត្តរុនហ្នឹងមិនមែនជាប្អូនរបស់យើងខ្ញុំបង្កើតទេគឺជាប្អូនចិញ្ចឹមទេឯចំណែកប្អូនខ្ញុំបង្កើតបងប្អូនទាំងអស់គឺស្លាប់នៅក្នុងគុកទួលស្លែងនេះអស់ទៅហើយ
Mais c'est le fils de qui? C'est le fils de votre parent? C'est le fils de votre parent? C'est le fils de votre parent? Concernant votre nom, j'avoue là aussi ne pas très bien comprendre. Vous avez dit que votre nom à l'état civil, c'est Nam Mon. Mais vous avez également indiqué que vous aviez utilisé un autre nom qui est Chanta, si je ne me trompe pas. Est-ce que c'est bien exact? Est-ce que vous avez également utilisé ce nom de Ren Chanta? គឺយើងខ្ញុំឈ្មោះរឿនចន្ទថានេះចាប់ប្រើតាំងពីឆ្នាំ 75ដែលខ្ញុំរស់នៅទីក្រុងភ្នំពេញនេះរហូតដល់តែចប់យួនចូលហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់បានប្រើទេប្រើណាមមុនវិញ Est-ce que vous pouvez nous expliquer pourquoi vous avez utilisé ce nom à ce moment-là, qui est un nom qui ne correspondait ni à votre nom officiel, ni à l'alias de votre père, ni au nom utilisé par les autres membres de votre famille? Pourquoi avez-vous utilisé ce nom de Ren Chanta? ខ្ញុំប្រើឈ្មោះនេះដោយសារលក្ខឈ្មោះឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំខ្ញុំយកឈ្មោះឪពុកធម្មម្ដាយធម៌យកមកដាក់ធ្វើជាឪពុកឪពុកធម្មម្ដាយធម៌ខ្ញុំគឺឈ្មោះរឿនចន្ទថាខ្ញុំឪពុកខ្ញុំឈ្មោះរឿនខ្ញុំឈ្មោះចន្ទថាបើឪពុកបកើតគឺឈ្មោះមុននេះហ្មងណាមុនហ្មងហើយតែណាមុនឪពុកបកើតបើយកតកូលឪពុកបកើតគឺយកជាតិណាមុន Toujours dans votre conscience civile figure un document qui correspond à des données biographiques qui, me semble-t-il, proviennent du centre de documentation sur le Cambodge. Alors, dans la version anglaise, il s'agit du numéro 00. 27 43 66 Donc, cette fiche de données biographiques concerne un dénommé Yarn Yon. Est-ce que ce nom de Yarn Yon correspond à quelqu'un de votre famille? ឯងយ៉ាងយ៉ុនតាមានណាក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់លោកស្រីនោះកាលពីដើមឡើយខ្ញុំដាក់ពាក្យបណ្ដឹងនឹងខ្ញុំក៏បានឲ្យគេដាក់ឲ្យឈ្មោះយ៉ុនយ៉ុនគឺឪពុកខ្ញុំឈ្មោះយ៉ុនប្អូនខ្ញុំឈ្មោះយ៉ុនគឺខ្ញុំយ៉ុននាមតកូលដាក់យ៉ុនយ៉ុនតែម្ដងតមកឥឡូវខ្ញុំប្រែដាក់ជាតិយ៉ុនវិញ
cette fiche de données biographiques du nommé Yan Yon, est-ce que, selon vous, elle concerne ou non quelqu'un de votre famille? Est-ce qu'elle correspond à aux données de votre père? Ou est-ce que c'est quelque chose qui n'a rien à voir avec vous? Alors, je précise aussi que vous avez indiqué, me semble-t-il, à plusieurs reprises que votre père avait été arrêté en 1977. Or, il semble que le nommé Yan Yon a été écroué, a été emprisonné à S21 le 8 novembre 1976. Et si je me réfère à la liste révisée des prisonniers, la liste des coprocureurs, et en particulier à la page 00-33-01-13, on trouve un nommé Yan Yan, combattant, entré également le 8 novembre 1976 et semble-t-il exécuté le 21 décembre 1976, un combattant de la division 502. Alors, je ne sais pas à quoi correspond cette division 502, mais dans la fiche biographique de Dissicam, il est noté Yus 502. Alors, je vous repose la question, est-ce que selon vous, ça correspond à quelque chose, à quelqu'un de votre famille ou pas? Si vous ne savez pas, vous dites simplement « je ne sais pas ». Bông bông khiêm sạp nơi không nằm chất sắp phẩm phẩm. Ứng chất sắp phẩm mối cứ dưng khiêm ọt đăng phong. Ất đại đăng. Lorsque vous étiez à S21, est-ce que le personnel de S21 savait que deux de vos frères travaillaient également comme gardes à S21? Ou bien est-ce que c'est quelque chose que vous avez voulu cacher? គឺបងប្រុសខ្ញុំបាននៅយាមនៅសងភ័យមួយនេះមែនបានគេបញ្ជាគាត់ឲ្យវាយតាំងពីឪពុកខ្ញុំឡើងតាមបញ្ជាគេ Ma question est un peu différent, j'ai bien compris ce que vous avez dit, mais ce que je voulais savoir, c'est est-ce que le personnel de S21 savait que vous étiez la sœur de ces gardes? Je suis un peu plus jeune. Vous
comment il le savait, puisque apparemment, ce que vous avez expliqué, vous ne portiez plus le même nom. Vous avez dit que vous aviez peur d'être exécuté. បានជិះគេដឹងដែលយើងខ្ញុំនឹងព្រោះពូយើងខ្ញុំព្រមទាំងឪពុកយើងខ្ញុំនេះហើយជាអ្នកឲ្យគេដឹងជាមុនព្រោះនៅកងពលជាមួយគាត់ជាមួយពូខ្ញុំនឹងហើយនៅកន្លែងផោះភៀជាមួយឪពុកខ្ញុំអីនឹងគេអាចមកនៅកន្លែងទីឃុំឃាំងទួលស្លាយនេះតែម្ដងមិនហើយគេស្គាល់ឈ្មោះខ្ញុំដឹងខ្ញុំកូននេះកូននោះគេដឹងប៉ុនគេជួយលាក់កាខ្ញុំដែរ Qui avez-vous vu précisément pour être recruté à ce matin? Est-ce que vous avez vu quelqu'un? Est-ce que vous avez vu le responsable de ce matin? Un responsable de ce matin, lequel? Je vous remercie beaucoup d'avoir répondu à toutes ces questions. Je comprends que c'est difficile, mais il m'apparaissait nécessaire. Je n'ai pas d'autres questions à poser, Monsieur le Président. Je vous remercie beaucoup d'avoir répondu à toutes ces questions. Je comprends que c'est difficile, mais il m'apparaissait nécessaire. ទៅសម្រាប់អញ្ចឹងអង្គរបស់ប្រកាសសម្រាប់មកភ័យនីតិរហូតដល់ម៉ោង10:40 នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចវិភាក្សាតទៅទៀតហើយមន្ត្រីតុលាការរកសម្រុបសម្រួលដើម្បីឲ្យលោកស្រីណាមុនបានទទួលនៅកន្លែងសម្រាប់បានសមរម្យ ម៉ោង 10:40 នាទីអញ្ជើញចូលវិញបាទ